go bhí júl 2021 an dónach Irish Learners Conversation Group agus siad na nótaí a brecú síos. Fáilte go chunda na hirbhí, fáilte go baile clia. An dún, chunda an dún. Fáilte go chunda an dún. 100,000 fáilte. Thug an DUP amach chun dramas Albain protestúnaí a leog mar Irish Gaelic. An Cabán tá gcuid anolaís níos mó ná an taine atá mohrab. Tá mé machóna a gunda Cabán. Tá mé machóna i gunda an Cabán. Tá sé na chóna i gunda chéirí. Tá sé na chóna i gunda chéirí. An Cabán, chunda an Cabán. I gunda an Cabán. An bhí chunda na mí. Tá sé na chóna i gunda na mí. An níorhí chunda na hirbhí. Tá sé na chóna i gunda na hirbhí. Chunda an chláir. An bealach is siimplí an bealach is seár. Crí na féile. An éile. Tús na féile. An fear mór. An bhean mhór. Fear is sin masculine. Beag níos lú is lú. Beagán ar bheagán. I glána na fuinneoid go móire. An inneog mhór. An doras, an chunda, an doras mór. Céime na beaga ar dús. Éantram, chunta éantrama. Mór, níos mó, is mó. Go níana tí grástaid. Chuir na macha, chuir na macha. Cheannaína, cheannáhanna. Tá meach an tairg go dam, cheannáhanna. Sna pobl, an téan cor, an goramach cáilí. Bhí me in Florida ag siúl leis an mac agus tá sé go nós am an bata siúl a bhartú I dro rud bethe mín a chaintfuoi. Ringe me aula agus bheag nach bhfuair créatúir bocht bás tí hir go rutha cháir. A cheappa gur a bertú gona a bhí me an fearbocht bhí trúi agam ró. Bhí me in Florida ag siúl leis an mac agus tá sé go nós am an bata siúl a bhartú I dro rud bethe mín a chaintfuoi. Ringe me aula agus bheag nach bhfuair créatúir bocht bás tí hir go rutha cháir. A cheappa gur a bertú gonair a bhí me an fearbocht bhí trúi agam ró. Deicidís má ghorann. Má ghoransa a deicidís. Mo bhíle leiscéal faoi sin I ceapar go cáiliú rud a cinnt tábhachtach ach níor cáiliú. An cisteoir, an chéas mó tábhacht. Cineachas, cineach, I cleachta. Ní féidir na luchó go Francach a scoile saoir mar tá cuine gon scahacab agus tucha siad a ráisna na góra me leog. Tart iad a chorchan báis. Má bhíon piorta bra I ggéire a gcoil an Angelet Mary. Níor casú John Handingham an múineann se rangan na Gaeilge I míon táille na níocarab. Má bhíon an Gaeilge crín, becht, ceart ó híomh na gramadaí gá, ní thiúrann amach faoi uaimine an irid sin. Ja an fálamóid atá géar an teanga ausú, neart seans na fuaimine a chuiste an is dearnaí.
Tá me smuoine bhar chásanna nach míon aon íireacht mhór a dhéanamh ein a chainslí na chéile, déanam dearmad ar an teanga. Tá me smuoine bhar chásanna nach míon aon íireacht mhór á déanamh ein a chainslí na chéile, déanam dearmad ar an teanga. Tá an eilíar go leis na cuiteart, ní féidir go te bheith ngárbh ar chuiribe, tá daoine mar sin ann, má bhean sa héana na measc. Fuaim mar a bheith sreang dhélig necha a thuúlaí agus a fíbán. Na cáine ní bega a hagan ó chrechan an chuit nó na chuit fínach is nimh I leog go tíad. Teag an at ar an teanga agus bín an buileán go dachtharthó, rud thar a bheith tromchóiste go leog agus an eiritin cot hartaring. Deochrachtaí leis an gcuimhne agus leis an gcorm mar gheall ar na híróga a fágahhairt héis an stróic. Idir scail in lean chuilim ciile. Á méonse I duine tain, á méonse I de áit tain. An óchan le Martin ó Chain. Caim éimeacht a cháirde go dtíon chéad a dhéile.